Cara mengatasi batuk pada bayi yang aman. Batuk yang disebabkan infeksi virus sebenarnya dapat sembuh dengan sendirinya tanpa menggunakan obat-obatan. Namun, batuk seringkali membuat bayi sulit tidur dan rewel. Jika si kecil tampak rewel dan kurang nyaman karena batuk, Bunda dapat melakukan beberapa cara mengatasi batuk pada bayi berikut ini. 1. Memberikan air susu ibu. ASI mengandung zat pembentuk kekebalan tubuh yang dapat memperkuat daya tahan tubuh bayi dalam melawan infeksi. Tak hanya itu, ASI juga baik untuk membantu mengencerkan dahak dan melegakan tenggorokannya. Oleh karena itu, saat si kecil sedang sakit batuk, Bunda dianjurkan untuk memberikan lebih banyak ASI. 2. Meneteskan cairan saline. Cairan saline adalah obat tetes hidung yang terbuat dari larutan air garam steril dan berfungsi untuk mengeluarkan lendir di hidung dan tenggorokan bayi. Bunda bisa mendapatkan larutan ini di apotek. Cara menggunakannya cukup mudah. Pertama, Bunda perlu memposisikan kepala si kecil sedikit mendongak ke atas, kemudian teteskan larutan saline, 2-3 tetes, ke rongga hidungnya dengan bantuan pipet. Diamkan selama sekitar 30 detik, lalu bersihkan hidung si kecil. Pastikan Bunda telah membaca label kemasan untuk mengetahui dosis penggunaannya. 3. Memberikan uap hangat. Uap hangat berfungsi untuk mengencerkan dahak dan membantu si kecil bernapas lebih lega. Karena itu, Bunda dapat membuatkan air hangat dengan suhu agar bisa dihirup oleh si kecil. Selain itu, Bunda juga bisa mengatasi batuk si kecil dengan cara memandikannya dengan air hangat atau menggunakan alat pelembab udara atau humidifier. Saat menggunakan uap hangat, pastikan suhu uap tidak terlalu panas, sekitar 37,2-38 oc. 4. Memberikan minuman hangat. Jika usia si kecil sudah 6 bulan, Bunda bisa memberikannya air putih yang hangat. Namun, perlu Bunda ingat, jangan memberikannya minuman hangat yang dicampur madu, karena madu dapat menyebabkan botulisme pada bayi yang berusia kurang dari 1 tahun. Selain melakukan care-care di atas, Bunda disarankan untuk terus memantau perkembangan si kecil selama sakit. Waspadailah munculnya beberapa gejala berikut: sesak napas, demam tinggi lebih dari 3 hari. Nafsu makan menurun dan berat badan berkurang. Muntah dan tubuh terlihat lemas. Kulit menjadi pucat atau kebiruan. Batuk darah. Batuk berlendir dengan warna kehijauan atau kekuningan. Jika muncul gejala tersebut atau batuknya bertambah parah meski Bunda sudah melakukan care-care mengatasi batuk pada bayi seperti yang telah dijelaskan di atas, segeralah periksakan si kecil ke dokter anak untuk mendapatkan penanganan yang tepat.